O, dwi'n nerfus nawr. OK. Beth sydd da ni? Pwdin taro. Oh my goodness. Pwdin taro. Te tai boba. OK, fun. Edrych mlaen. Pwdin o wlad tai sy'n cynnwys y llyseien taro. Fi'n meddwl dyma yw taro. 6 i 8 sialot coch. Mewn pwdin. Shallots mewn pwdin. OK. Chwarteri. Methu credu bod fi'n hofio'r blawd. Right. Stop y gwasanaeth amser. Fi'n mynd i roi nhw mewn. Am 30 munud arall. O, sam pwynt edrych ar yr sides fydd o fatha gwylod Wellington erbyn hynna. Fi'n meddwl bake-off nesa. Finely chopped. 6 i 8. Sa i eisiau rhoi nhw man. Gan rhoi mefus neu rhywbeth yn lle. Ydy Shallots yn eich chi'n crio? Mae bob math o neon yn wneud i bobl grio. O, mae hyn yn streso fi mas. OK, anadlu. Right, hang on. Ie, fi'n deall bod pethau dal yn dod mas, ond fi teimlo fel fi wedi gorgoginio. Fi'n eitha balch o be nes i bore yma, ond fi'n edrych ymlaen i weld be mae'r gwesteion all di wneud. Os fi'n meddwl fi wedi wneud y gorau? Na, fi ddim. Actually meddwl hwnna o gwbl.